Ya, kita lihat artinya. Surah Al-Baqarah ayat 85. Ya. Tsumma antum haula'i taqtuluna anfusakum. Nainappani pada iko tu mennang muunoi bangsamu. Ya. Muunoi bangsamu, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, enrengnge mupassui siwawang pole riko mennang, pelewi wanuanna mennanro. Tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, enrengngi pada sibantu-bantu ko mennang pegau dosa. Tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, enrengngi pada sibantu-bantu ko mennang pegau dosa. Nennia makkabbua assisala-salangeng. Nennia makkabbua assisala-salangeng. Wa ya'tukum usara tufaddu wa muharramun alaikum ikhrajuhum. Narekko napoleiko mennang tau ritikkeng, mupaddi, narekko, ya, narekko napoleiko mennang tau ritikkeng, nennia mupakkamajai, ya, narekko engka tau mutikkeng, mupakkamajai, rigo engkana riharangeng riko mennang pessu mennang ri kampommu. Ya. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Afatu'minuna? Makkutani Puang Allah Ta'ala. Muatepperi giha sesanna kitta'e, namukaferekiwi sesanna. Ya. Namukaferekiwi sesanna. Fama jazau man yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yaumal qiyamati yuradduna ila asyaddil azab. Na degaga pamale'na tau pogau'e rekkuero pole ri ko to mennang, sangadinna acifireng akkatotongenna ri lino. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Nennia tengengkai Puang Allah Ta'ala takkalupa ri iyanna pada mupegau'e. Natengengkai Puang Allah Ta'ala takkalupa ri iyanna pada mupegau'e. Jamaah dimuliakan Allah, jadi Allah menjelaskan di sini tentang, ya, ero pura perjanjianna ro, perjanjianna, ya, Bani Israel, beberapa perjanjian sudah disepakati, ternyata banyak yang melanggar. Ya, mega, mega pura sepakati, tapi, ya, melanggari. Ya, melanggari. Apa yang terjadi pelanggarannya itu? Ya, sehingga Allah memberikan okko mopi lino, ya, icipireng memeng atotongenna. Ya, icipireng atotongenna. Kemudian makkeda Puang Allah Ta'ala kuncinna koe, itu Puang Allah Ta'ala de nengka natakkalupa. Agi-agi mupegau, engka maneng pamale'na. Ya, ini adalah salah satu kunci ini yang berlaku sepanjang masa. Makkeda itu Puang Allah Ta'ala de nengka, ya, de nengka natakkalupa. Apapun yang kita lakukan, Allah selalu mengingat. De nengka takkalupa. Apalagi Puang Allah Ta'ala engka parokina. Engka parokina Puang Allah Ta'ala. Engka malaika simata moki dicetta sibawa jata. Malaika aga asenna ero? Ya, malaika Raqib. Malaika Raqib sibawa malaika Atid. De nengka napaja maroki. Deceng ipegau noki, jana pegau noki. Dan itu nanti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Noki ko boboe. Ya. Inaro matu kepada mahsyar, itu akan diberikan untuk dibaca. Laibaca tacciddi-ciddi matu kero. Setiap orang akan membaca aga pura napegau ko lino. Wah, okko niro matu mega to masiri. Mega to masiri matu kero na, magi nasaba. Ya, mega koro pura napegau. Ya, anu mappakasiri-siri. Ya, iyana ye melo, engka datu nanda mita. Makkeda narekko meloki aja napakasiriki Puang Allah Ta'ala serimunri, sampongengngi sirita padatta rupa tau. Kuncie. Nigi-nigi tau melo matu, deni pakasiri ko Puang Allah Ta'ala, narekko engka sirina tauwe, sampoi. Aja ni dipoi, aja ni dipaterrangi. Ya, biasa tu kan, anu cubu-cubu matu, wah, lele na terang-terang. Ya, anu cubu-cubu, anu rahasia. Nah, itu toro makanja wita narekko rahasia. Narekko naputa kada aja mupopoi ya. Aja mupopoi. Ya, padahal rahasia iro. Ini kunci nih, bahwa idi maneng ki hadir, apapun yang kita lakukan, iro Puang Allah Ta'ala de nakenna lupewi agi-agi pegau. Nataro-taro Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan yang kita lakukan adalah hal yang positif, hal yang baik. Sarekkoammengngi apa yang akan dibalas oleh Allah, nawala Puang Allah Ta'ala, deceng pamale'na. Jamaah dimuliakan Allah, mudah-mudahan ada manfaatnya. Oke, dipagangka Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.